Estas somos Popstar Girls. En el video pasado estuvimos en el mundo de juguetes. Un presupuesto de 1,000 pesos. Y hoy nos vamos a mostrar. Vamos a comenzar. Yo me compré esta muñeca. Yo me compré este pony. Entonces también nos compramos otra cosa. Yo me compré esto. También me compré esto. Y lo más grande, bueno, este es un... Y esto. Y esto. Chicos, yo me compré una Barbie, que es lo primero que voy a enseñar. Y yo me compré un pony, que es lo primero que voy a enseñar. Unboxing time. Aquí está mi muñeca desempacada. Está a mi muñeca, siempre muy bonita y me gusta mucho la ropa, también los tenis y me gusta mucho mi pony. Tiene el pelo muy largo, es muy brillante y tiene una coronita muy linda. Esta es la siguiente cosa que vamos a sacar. Esto es lo que yo voy a desempacar y esto es lo que yo voy a desempacar. Esto es lo que yo saqué. A mí me gusta porque tiene como mucho brillo en el pelo. Mira, se le mueve la cabeza. Tienen la Cutie Mark correcta y están muy brillantes y muy lindas. Chicos, yo tengo esto, una muñequita, y les puedo cambiar el pelo, la ropa y le puedo poner accesorios y peinar. La última cosa que vamos a abrir. Yo tengo esto y yo tengo esto. Esto es lo que yo saqué y es una bebé, es súper adorable y me gusta mucho porque tiene muchos detalles. A mí me gusta esto porque tiene un caballo y es un carruaje y tiene a Ariel y a... no sé cómo se llama, pero... Eric. Y chicos, bueno, el punto era que
el presupuesto era de 1,000 pesos, pero entonces las dos se pasaron. Entonces, la que esté más cerca de 1,000 pesos gana. Entonces yo voy a enseñar quién estaba más cerca y luego lo voy a decir. La que está más cerca de 1,000 pesos es